kok tripa nai tongai takho jai bukhuk chong norok saiman khana salkia sekang no social media o viral abai baksa sini kok tripa go news phonok jakmani je news ti bising tei norok chikon basate basa charai kahama je bini performance tabuk tripura haste similia notice beremo thang sobika je beremo borok rok tabuk fashion walk nibo siniwo fashion show hunibo siniwo tabukti jora bai baksa gadalai tongna hingke naithok nibo thai kotor ni basakha tamni hingba o hasaka o sungjarno naithokna bagai ishorni kothmani simi chengi tabuk tong jorani hapang rok jotono barjatei o sungjarno naithok sepsap kaham nokthok khlai tisanar bagi chaitogo o samungni no buba khrimano fashion show ni khaba fashion walk khlai thaniwo chini tripura hasteni sajak khoroksa tabuk nor saimono blessing de porma hnai tini bin nogono phaijak ang oro tabuk basajak ba oro ja koksaner bagi asukjak obongkha Agartala Nandonnagorni khakchang complex o borom gwnangjak okra Mira Deborma madam ni busuk kalaikha tai bongke blessing Deborma ani ganao kai madam thongno puya lamsoni nokhongo je nini busuk osotsa je performance khai lukuni mokolo khasok ni basa khawa sen kok tirpa kok kaisa ma singsinai lukorok ni bagai nono puya tamsani ni nago phaima pano se chini pandao ma lamsok sinai kya hambai narok no kok tirpa no sengno jagari phaima ni bagai belai hambai sengno obo haikaina ani busuk ni khoroksa athokri manna thangtong thani ni jorabo sengno kok sengna hne sini nok phango phaima bagai nongno belai pai phalaya hambai aw madam gai blessing nini khorang nono to wak simi se khaimanok se himmani simi nini khorang bai khana gade nong bahai tong sagrade kaham tongo gai puja to nono mas sigra nai no uskango bo jagao thangi phai saijaman bo jagao thangi o sillo kabrok madam brok orti phaika Guwahati wo ngai nang thangai nai aro tam ma khalai bo khasala Fashion show ngkete aro an program tongo ni program tongo ngai nang aro je thangnani bahike bkhator kha kiri kha kapna da mosong kha lada lasi kha nang karo ora kawi tong kha nang aro thangai tam kiri kha kiriya ang hamta nang hamja go nang obahai fashion khanyani himnani hada hamja nge nono obahai fashion himnani bagini sabo phurangsa ani shar nin shar tongo nang tabuk bo class pori tong khamo class 2 school bu mkhai Auxilium Girls School class 2 pori tongo actually oro chini madam Mira Debormani no sajak tongo madam Khumjar Deborma bai bufa Bapon Deborma borok ni je sajak tabuk ni thaka rangchakni sajak chini tirpa hasteni bumung notice ni bisingo bo khoroksa susungno bataini ero ngi sogika jodiu o je notice ni je notice international fashion week oke hati barse notice international fashion week a je batai mungo borok tlangjamoni oke season 10 o borok 10 bar khaika a jagao je tabuk sini blessing Deborma sogiye aro tam romani pheka bose khana laigrawana aro nung tamu mankha aro top dangkha win dangkha tamu ongkha runners dangkha nung saijaman nung aro thangai o je price of manfru nona da puila nung kaplai angkha nei yapari kha nung aro win khatana tai kabang ma nung bai baksa himnai to tongo khorok busrok no 35 rok ge norok aro hi simida him na kogrok boda sungjak kok sunggaya iko mahim bota mai himo ge nongkha aro kabangma borok nono kok sana phaigena nongkhe kok borok baja kok sai tongsi na hindi dai english sai tongkhana english bai ge nono cute beautiful nice aw hero keu dan baja ge nang afurka bahai ngi tongkha ta mo ngi ma tongkha sana buino no hamja ge bolai furoke hanky rokhino ge nang aro tam man bukha kisa saijama no iko borok tonglo aro tam man buka bo certificate rok
truck, the traffic rock. Ki ko bang bajang ni tamo bo ko Tripura na. Acha da. Oro to winner ni bo khetap obhai kaisa jidi mani mari moko mari kandi de zakata na. Engke abota kisa bo to asuk srai semangla bin nangan sini madam ya saya kena ni bosok noti bom hai cerai ni simi tabuk tu kelas tu ko cerai ko tai bosok talented boro ko playing ni aras kuika hambai pula no ana jarari man bage boke pula puro ni bini bokhawo kisa talent rok tong ma hai ma tongo ang bonar bas rogong jagia je kono jaga bo school class rok khaitani bo bono bini auxiliary school ni principal belai khai bono hamjago class commander rifuru rok bo onek smart ka talent khai tongo bonar basang jagia rok hin chawo sms rok khayo abo hai khaye ikai bo Tripura o winner ni যখন তে ফাসঙ্গই ওইনার নি বেল লগমান ফুরবো বং প্রিন্সিপাল খানা জাগৈ বিনি বেল নট লাঙ্গৈ বিনি স্কুল লগব বনা তৈয়ে সবি রক্তি সাজাখা obo Tripura ni kok ত্রিপুরা khani ni je kaise batai bong pro কে আবনি পরে খাইনো abo season 2 sin abla na khani season 2 জন তো না edition 2 মানে দুইবার খাই মানে ধরো সেকেন্ড টাইম 24 ni ko 2024 ni kok ko 26 abo abo haina 10 babo no bo price rok mani phaika oina ni bage abo ni bage o Guwahati o ringjak mani hikai o international notice ni fashion show week ni hne ringjaka participate khalaina ni bage participate khalaimani jagao ang sak baithang hamtaya pano belai bono support khaina musungmani bage an busukno rektari thangka kaham khaino जों tongoi phaika bini participate rok kaham nongkha bongara ni sat rok sawo bo December mas rok bo ringjak nai baire thana rok chance manai na ready tong bihin sawo abo joto chini Tripura haste lokorong no ang kobong mongsano जों jotoni hamari bonango kaithoni hamari bonango जों buini soba mum bonango jotono kaithoni mongoi suri tongbai thong ani bosukte bo kusuk apply engthong abo jotoni thani no lukun thani ang hambai sanota মানে ni bosok tumu achievement khaite khawo nong ni simlia Tripura ni sengai he deba na Tripura ni jokon borok nang maba acha dong ke blessing nang se sagra dite kisa sado nang oro Tripura bo puila batai lekha oro fashion wa khimka haisiblana afro hungka ke busuk borok rogno bai batayei nang oro sera angkha ba bunsai joda khai o soka dogman khasa khorok busuk rog nang bai logio batai khina afro kabang ma da tong kabang ma tongo ke afro nong ni school porne rog bura tong na bunyar porne rog bura tong nong school porne rog mama ge nang abo ke khada sisa 2024 bisini sikang ni ko 2024 tabuk to 2026 na kapro ke 2024 afro go nang over price ma yada afro nang mutura man bom hai ko mahim ka sudu mar ma simida mahim ke borok ma da tong Tonggo. sab tong afro stage nang sini man borok da tong mitun sapong Mitun char sengta. ke borok no noroti jul khatana acha nong to tabo class 2 siko nong busuk jora porinani tong saijaman konan sei college rok ni khana college pore nangnai university pore nangnai na ke nong olo tori tamong nan rok nei nong saima tamong nan rok musungsa doctor ngai ke tu kabangwa pore nangnai pore jaman no poriman na nong fashion show bo himo poribo tongo tai tam man nang Te masamaro. masana mano art khaimale Mano. art bo khaimano tai tam man Asunga. ni nama babo sono tenga khajara dareng Mane. tenga khayo sai bang lagna nang ja da lo din ma sono ketai sanai om hai pai mar phainai aphai deng nya na ge nang good girl da ang namosong good girl da nang
Okay. Bo bai to basa kok no ma sasingai karon class 2 o pori tongo baksa kok semaya ba spelling reading rok sudah pori me ngai nang engko reading rok pori jamang kha nasigei jekono sijak no khe nasigei si pori jaman Kisah-kisah. kisa man kha ge nang khinango future ro bom hai tei no hamjagi khlanya mo so lekha porinai o art bonang rango ke abo arts bora tebo khlai thangnai masamong ke masawi bora thangnai Ini yang kait yang này. kene khai thangnai ke no future ro doctor na kana kokore khamon tate bukuk song jong obahai sajak rokno ahaino ereng tamsare jotoni sajak no umi thangbai kamo jori to muno joto terai no mano o samuno huga Kasino bini thani wa alada talent tongo o talent no jong respect maranai tai jong tamoni sasinani yakung kong ni tongkha sa basai mano mahai beng rok ni khe yakung kaibis tong ingko ni spider ni kaibis yakung tong spider man no khana spider ge yakung sini kong bri kong ba kebni kong ni tongo kintu obo bai basanani abo na bagui khoda do phani yarang katai tonga ni bagai jeng o lama pibo kaisa phankra khlai nyar khangke chini khoda do phani sini mongo jeng phankra gu tam hin madam paithego tam kok kasanai nini busugno to nong obahike kaisa talent ganang ei mankha lukurok bo kama khapurma rakha media ni bisingtei tabok nong tamo nai busugno ti thinang imang ro tamno Oh, jora to phayo jora thango chini obo hai omorok to tongla bosor phayo bosor bari wo jeng to haimyani digi ono thangnani lama hai ngai no tongkha sokui tongkha er mode bo kija sak rok khamtaya kija poribar family ni kokno na ma sasirana ani logi chongbo thanai December 14 tariko o ha sangsar bihek bosa busuk mangni no yakar kalangkha ani poribar angkai bori khorok tam tongo salpa khomjar khomtoya hanai salpa bai khomjar kai songcharo khaye salpa ni nogo busuk khorok cha bori ni achaikha class 10 o sokka kolikroso te o khomjar ni busajak to obo no blesim class 2 o ingkai kusumano khai civil engineer khai tongo bokai jagya kho ingkai chamri khorok noi bo emon je ayam maisingo ang busasala asari kabukhna haisima tongsiwo buma bufa tai bukrano jai khaichugo khalayo khobor na hawo sengno posiwi tongo bufa yakar kalangma ni sekangbo sengna haino kaham kai toniwo bufa bukrano mo bukra hini sijagya jat khai borok cheri tongo asuk maya ganang busamari khorok noi tei tam hin sanai borok ni thaniwo obusa jegengui achai khaba borok ni bo daito kotor mangkha busa jegbo cherai sikon puruni simino saimano jeng je bo asukke borok kaham sakni school thanari rok bag no sajogoi bo thangmano jota moja rok kawi bo thangmano baksa cherai rok no nugo school ni phaika jota khitari phayo moja khitari phayo bag khitari phayo abo hai cherai yabo onek khasi jaga ni busuk bona ang kaham thilango kaham nonga na hne khakhayo bona ang cherai puru bo sungo kok mandru bo puru jeng to chori hamya photo ang bono photo ringo photo nangtam rogong namo songni ni thinango bo bisoto ang doctor rong naita narok no naita na namang hin sasawo baksa cherai ni kok robo kaithoni bisingtri no sajakana hne ang khasongo kaithor jobathong te o ani jipurani joto adong juksong rangsak ni takhukre bukuk song ani selai okra ma baba ni soman ani sak jalai ani sai pusu gobang rong no thani ang joto no koimung tongo ani busuk bini kahamwan suktani bini o yapri semani jaga rogo kaham ka thangmana teikhai joto no jeno support khai tongbai di kaithorni mongoi joto no suri tongbai di jamjani motai ba kaithorong no je suri tongmani abo hai keno blessing ni mongoi joto no ha khulogoi maya sawoi chobai tongbai tong hanoi
Tripurani borerokno ang pabok mungsano hambai. Belakhe hambai okra hisabe bini bosukto tabok doctor porina nibo kabangma jora tago class to siko nang tobuno kaitor naikhang kai bini service ba bojo doctor mani yagulo nono kaisa tamsanai kulumda tong nei kai nei phine pano kaisa sebman ke aboni talikha kahamni kok sinai जोंथ' बायथाखबो फायखा पान्दा ब्लेसिन नों हासनि लुकरक गोबां मानोनो मिडियारावबो नुगै हामदागै दंबायखा नों बरनो ताम सानायनि मुसं ककायसो खाना दा बरनो Hambai jatana. जतना हामबाय फाना मुसं तना ओके एक्चुअली ओ सुक सराइवनो बिनि ओ याksi यागरा नासिने के ट्रफी याके बा सर्टिफिकेट बिनि मुको बलाय बाय कुपलong गाय आसे गोबांमा बिनि मानै रक न अर जेते बिह तो बायन बस माब्लिया क्राउन रक आकर दङ गाय अबाहाय अचिभमेन्ट खिनागो बते बुंनानि बागिनो नरक बरक जतनि सापर्ट बनागो आं खासिनो साका जे अबाहाय टैलेंट गोनां जत बरक इमाया कासे कुसु जे इंनानि मुसुंनाय इंनि मानै रक न सकाङै रखनानि बाद्रा जों हदानि बर रकनि आबाहाय हिनिनो खिनागो हामिया तांथु काहामनि बिसिंति कपाय इंनानि वान सुमुं याफाय किरिनि अ पानाना अरन खपसुवाना जतना हामाय नाय तने रगनो ताई मय सोनबो बलायके हामबाय अ पान निनु खुङो गमाय कासे काहाम अचिभमेन्ट ताई चिनि कक्तमा काहाम मान बागै रहरमानि बागै